Открывая совещание, глава республики вспомнил тех, кого не стало в результате бандитской вылазки воскресным утром в Центорое. И снова тот факт, что со стороны правоохранителей есть жертвы, очередная ошибка самих сотрудников МВД. Храбрость и отсутствие тактических действий — два разных понятия, однако их присутствие у милиционеров всегда на руку бандитам, которые и так гонятся только лишь за громким преступлением, говорит глава республики. Последний случай — очередное тому подтверждение. Кху юьртахь жимма догӀун проект иза. Аса хала система хӀоттийна цунна. Дежурный хӀоттош, старший хӀоттош. Массо а хӀума деш. Со тӀаьхьа дӀа ма ваьлла, шу юкъара йогӀу шайн. Шу ша дерш ши догӀу хьаькамаш ду. Шайн чохь кхин даккхий хьаькамаш ду шу. Ткъа хӀоранна дӀавижа лаьа шу, хӀоранна догӀун. Огончу вайта лаьа шу, седачу вайта лаьа шу. ТӀаккха хӀун хуьлу? ТӀаккха цара цӀе йоккхуш, хӀоцург баьхкира аьлла. Цара йина запись ма гина вайн. Цхьа а гуш ма яц царна, вай хӀоцург йогуш ю, хӀоцург йогуш ю, чех йогуш ю, хӀоцург. Цига дина и ду цара дуьйцуш. Суьйли машина ягина догӀун, строители. Я ма догӀун. ИштимаӀ тӀе гӀерташ ву шера. ХӀоцург йогуш ю, бата ягина вай, бата ягина вай, хӀунда ягина вай бохуш. Шен дӀаяьлча, хӀуно шаьш монтировать йира, догӀун, гӀовс лараш бохуш, догӀун, шаьш. Царна и еза тӀе ма яра, царна еза ши, догӀун. ХӀоцург тохкаршна бохуш ву церан. Ну, кхоьссина цара. Дера, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. Цигахь цӀарах генте хьалдаш бахьана долуш, вай хи юьртара мирный нах, Ӏамийна валанца леш догӀун, лазбан бен догӀун. Вай, тешна ду, шу баьхкина цхьа бен ара вац догӀун. Вай нах вац догӀун. Аллах къобал дой. Вай динчан да иман чуьнаш язйой. Та кхечне шу байтам не нах, салаз байтам хьам догӀун. Вай нах вац белла. Цигахь догӀун, дика хьаьжнаш, дика къахьегарш догӀун, вай Дала ма аьлла догӀун, бовза дийр ма санна, уьш билгал бохург бу. Нагахь сий вуьш, сий вуьш, сий догӀун, сидна вай республиканский сий догӀун. Особое внимание на встрече было акцентировано на ответственности родителей за действия своих детей. Рамзан Кадыров считает, что для достаточной информированности первым нужно знать не только о месте и виде времяпрепровождений последних. Источник духовного развития и просвещения также должен быть известен старшим. ДӀакхеттарг, хӀоцург кхетта результат ю. И чохь къеннаг хилчи, воннаг хилчи, бер хилчи, ца дӀа башхалла яц кхидӀа. Шен нахана тӀе Ӏилма дайта, тӀехь бер хилча, вовшах волу даг муха хир веза. Шен юьртара догӀун, зударий, бераш кхерадойчу оццул догӀун, кху дог вайра хила еза. Мичара бойла хила беза уьш. Вай ма ца боху. Вай цӀарца баьхна догӀун, бехк боцча, вай первый президент догӀун. Вайга догӀун, стаг хьуьнан чу ван дера аьлла догӀун. Церан цӀера хьийзабийта аьлла, цундела вай ойла беш, церан беш цӀа Ӏаш бу. Вай синий новкъахь бу, балахь бу, цхьа балахь ца ваьккхина вай догӀун. Кхечахьа берш иштта бу. Ну, и лазар кхеттарг, иза лазар чекх догӀун, цхьа муха дера, вийца бере дац догӀун. Цул тӀаьхьа догӀун, хӀун ду? ХӀа, Рамзан, и аьлла, аса боху, шен бер хӀун дела хилла хьоьжуш хила вийша хӀора стаг. Нохчийн махкахь вехаш волу стаг, каждый догӀун, родитель догӀун, шен бер хӀун лелош, хьан воспитывать веш ву те догӀун, бусалба дин долчу агӀор, вукху агӀор, мичара ваьлла хаа дезаш ду. Особенно хӀоцург дӀабоху хила. ХӀоцург вай, аса милаш гечдайтина хила, Ӏадбитта ца аьлла. Ну, юххул даш лоттал деза ду шен кӀентахь. Ца ло шен некъ лоттал, дӀа баре Ӏайна, и хьекъа ваьсса дӀабоху хила. Бер дайтина, бер дола дан деза. Аша дан деза, аша дан деза. Дас жоп дала деза кӀентах. Нанас жоп дала деза йоӀах. В деятельности взаимодействия всех участников ликвидации бандгруппы были высоко отмечены главой республики. Спецоперация прошла более чем успешно. Для сравнения, в соседних регионах за прошедшую неделю было уничтожено всего по несколько преступников, когда в Центорое сразу 12, и это за 15 минут боестолкновения. И кӀотӀа хьуьнча ала бахьана долуш, цара вай ваьхна ваккхарна. Аса ала а ира, Мохьмад Карим догӀун, тӀаьхьа хьажалахь. Уьш вай ойла гӀуртар баш ма ван. И церан цӀа тоьхна телефон, массо а ма подозрительный ю шуна. Полностью хьовсалаш догӀун. Царна уьш Вадалов Асланбек, Умаров Вачча дуьйна хьабаьхкина бу шуна уьш догӀун. Цигахь цара, царна хӀинца ваккхар сан догӀун, шаьш ду аьлла значимый ду, хӀума дезаш вай уьш. Вай уьш. Яцара, мацара, ийман шайша вай, я аьлла, положение ши. Шайн тӀехь ду аьлла дона, шайн соьман дона, запись хӀума дан дезаш ду шуна уьш. Хьовш хилалаш, аса полная проверка яц. Вай полная проверка яц бахьана долуш, вай семья хилар бахьана долуш, тӀе ца даьлла. И тайпа дона, дуьненах дона, дог делан цхьа хӀума чу а вета арабевлла, хӀуьш цхьа вай, и цхьа шийтта вай, любой юрт чу дахийча. Вай деза ду цигахь. Цигахь вай цара герз ло дона. 15 метр хӀаллаквина уьш кхидӀа. Единственная проблема вай сел ца йолуш. Сел яцахь 15 метр яле дона, хӀаллаквина уьш кхидӀа, дӀа ма яхьа уьш дона. А представляешь, цара болчу герзаш, пулемёташ, гранатомёташ, муханаш, массарна а тӀе минаш. И тайпа хьо чу волуш дона. Моццал тӀом балалла. Вай сема хилар бахьана долуш. Вай ка даьлла, юха хуьлу боху. Аьтта боху. Майра ша вегий ву вай. Суна со ца хета илла дона. Ана шадерг шу овш долу со вовча мела. Аса овш де хьалаьнах шадерг шу, со шул массара дона. Дукха боху ша динийн ву. Суна со баш илла ца хета. Ну, делахь, майра боху ду. ТӀам тӀехь майра дерг мила ву? Хьекъал дерг, хӀилла дерг, собар дерг. И ву-кх дона. Ойла хьаьжча верг. Вай беллаш, аса собар де, машен ма хатта. Бахьана дахийла, догӀуш? Дахийла машен ма хатта. Топ кхуссу юьртахь, машен тӀе категорически запрещается, машен за руль хаа. ГӀаш. Уже кхоьссина яьлла и. Шен-шен метта чӀагӀъялар, сел яла собар дар. Вай, тӀаккха сих ма ло собар дар. Сел яла собар дар, гобина вай цара аьлча. ТӀаккха а догӀу, ша-ша майра ву. Майра ву. Сонта ву. На этой же встрече Рамзан Кадыров поставил единственную главную задачу перед силовиками — найти и уничтожить идейных вдохновителей, участников бандитской вылазки в окрестностях Ценцероя. В ближайшее время вай нах далахь, вай тӀе хьалха хье йиш. И вай ойла хьовсийна уьш вай яйа иза. Вай нах далахь. Наса ши дацахь дона. Цхьа сахьт аса тӀе иза хьо ши дацахь. ХӀора ма цхьа а болх баьччина вай. Цхьа а ойла яьччина. Цхьа а ма вай ойла хьовсийна буй, уьш вай иза. Топ кхоссийтина дона, Ӏуьйранна чу яьлла дона, и майзин дона, ира болу баттас кхира. Вуьшта байа бийш бара, хӀинца сих вай бийш кхира. Вай хӀинца дона, иштта вале, цаьрга волу вукханца кхача дарий бохуш, хан йоза вай. ХӀинца вай сих ца деза, кхо чохь мел веза дона, чохь мел волчун, кхин цхьа а ойла хила еш яц дона. Ламаз, мархи, уьш муха дайта шайтӀанаш. И хьалха, и группе хьалха болу, хӀоранна юкъахь дона, юкъа иш дона. Уьш бераш, оьзданаш уьш бераш богӀу, ши шо, кхо шо, хьалха хьуьнчу ян дона. Шайна иш кхин тӀемало йоций хаьа, тӀаккха хӀума йийр йоций хаьа, хосур дона, уьш эзар вичи, уьш аравер йоций хаьа. Шен ша хӀума йийр йоций хаьа дона. В свою очередь, министр Руслан Алханов пообещал направить все имеющиеся силы и средства республиканского МВД на поимку бандитов. Вероятно и то, что на это время правоохранители перейдут на режим усиленного несения службы. Дала мукъалахь, васа ма йийр йона, это в ближайшее время юкъа йона, Дала мукъалахь. Завершая встречу с силовиками, Рамзан Кадыров вновь вернулся к деталям проведённой спецоперации. Записи телефонных разговоров, оперативная информация, проработка всех возможных сценариев развития боестолкновения позволили добиться такого результата. Это в очередной раз доказывает эффективную методику борьбы с терроризмом республиканского МВД. Стопроцентно вай ойла бохур бу хьуна. Стопроцентно вай ойла бохур бу хьуна. Царна и задание елла хьуна. И ахь дона, хьажа а дона, полностью проверка елла хьуна. Полностью проверка яйтина, уьш бохур бу, стопроцентно дона, хьаьжцӀа уьш бохур бу. Хьовса а хьовсий дона. Делахь хьуна. Момент ца йолуш ца дуьсу вай хилар дона. Кхин дополнительный пост хӀиттина дона, да, там, хьажа а, дополнительный пост хӀитти полностью ара вай дона. Хьажа а. Уьш, хӀунда аьлча церан поведение цуьнан дона. Вай хаа ма хаьа вай, тӀам тӀехь, вай тӀамех ловш долу дукха хӀума. ТӀаккха церан поведение цуьнан дона. Уьш, итт тӀехь, вай ваьлла веча. ХӀокхе хӀоттийла, хӀокхе хӀоттийла, хӀокхе хӀоттийла, иштта хӀоттийла аьлла дона. Уьш вай къамел хилла. Полный непосредственно хьан чу вай, полностью массо метте проверка йина дона. Йо дона, положение яхаш хилла. Цхьаболчарна, мукъаболчарна дона, 90% нах хьа хилла дона. А вай ши кӀирнах дуьйна дона, цуьнан кхетам бу. Шу бохур бу, ши кӀирнах дуьйна кхетам байтам бу цуьнан дона, полностью дона. Хьалха хьалха положение е дона. Уьш хьа баьхкира. Кхин цхьа вариант яц. Надо сказать, что поручение главы республики по части выявления незнакомых личностей по месту жительства тех или иных граждан имеет особую актуальность не только в Чеченской Республике. Всё чаще этот вопрос поднимают и в других субъектах России. Равнодушие, переходящее в халатное отношение к своему гражданскому долгу, как показывает практика, приводит к катастрофическим последствиям. Артур Мустаев и Джамиль Ахмадов при содействии пресс-службы главы республики. Новости.